Topa hong hehpihna le khangno makaite siate deihsakna tawh tuni-in ah hih lai munah Topa hoihna gen kha dingin ah hun manpha ka ngah khak manin angtang mahmah, lungdam mahmah ing cih a masa in gen nuam ing. Kei kong kingin pen ei leh a muibun ahih kei leh a hiam cih khat maw, tua thulu nguan leng cih in hong kinging in ah, tua ka nuntakna sangin ah a muibun zaw in Topan, a hiam zaw in Topan hong zang thei hi cih a um khempeuh in ah i upna zahzah tawh a muibun zaw, a hiam zaw ci-in ah thumvei pulak khawm ni. Khat, nih, thum. A muibun zaw, a hiam zaw, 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 a pulak Topan, na pulakna zah, na upna zah in Topan hong hiamsak ngiat hen la, hong muibunsak ngiat ta hen. Tem pen i zat munte hiam a, a hiamte mah kizang mun hi. Amen. Tua leh bangte kizang mun hiam? A zat nuamte. Tua ban Pasian adingin i nuntakna i hiam theih nading, i muibut theih nadingin hong kizat mun ding thupi a, tua hong kizat mun theih nading pen a zat nuam i hih ding thupi hi. Amen. Tua leh Pasian in kuate zat nuamsa hiam? A tutu a ihmu a cimphawng a, a vakvak a awllen keite zang nuam lo hi. A lawp sensente. Amen. Halleluiah. Korin masa a lian 1, a neu 27 le 28na hong sim ning. Ahi zongin Pasian in mipilte a maizumsak nadingin mihaite hong teel a, mithate a maizumsak nadingin mithanemte a hong teel hi. Leitung mite in thupi a sakte uh a suksiat theih nadingin leitung mite in a simmawh a niamte, bangmah a ngaihsut lo mite a teel hi, ci-in Lai Siangtho zong kimu thei napi-in ah, a thanuamte a maizumsak nadingin a thadahte a teel hi cih bang Lai Siangtho zong kimu lo hi. Tua ahih manin a niamte zong Pasian in lamto in zang thei ei. A haite zong pilna nguanin zang thei ei. A tualniam mahmahte, a thahat het lote zong Topan thahatna nguanin zang thei. Ahi hang a thadahte peuhmah Topan zat nuamsa lo hi cih pen tuni-in i gen nop tawh Topan hopih ta hen. Na ngeite na hopih o, a thanuam ngitin Topan hehpih ta hen na ci o. Halleluiah. Hih Sawltakte tangthu i et ciangin ah, sawltakte tangthu i cih pongmawk hangin ah, nungzuipi 11te le a teelbeh uh 12, a kingawm a 12te i thu pen a langkhat khawng bek hi in, sawltak Paul i thu pen a langkhat bang ahi ve. 12 le khat a langkhat bangah ama thu bekbek hi mawk ahi ve. Topan a muibun zaw, a hiam zaw in bang hangin zang hiam hih pa? Hih siapipa i nuntakna panin tawmkhat tenkhansa la leng ka lunggulh hi. Sawltak a lian 20, a neu 34. Kei le ka kithuahpihte kisapna khempeuh ka ngah theih nadingin keima khut mahmah tawh na ka sepna thu note na thei uh hi. Halleluiah. Kei pen Pasian in zang mawk in ah, Lai Siangtho zong a langkhat bang keite hi mawk in, kei zum nasep tawh buai ing in ah, maiphang pian ah, ka mainulna leng tawh cimi cina dam in, kei pen zum lamang tawh hithiat ning ei ci dek lo in, ama kithuahpihte, ama a kisap bek hi lo, a kithuahpihte nangawn pen i kisapna pen aman hahkacin ka satang mahmah tawh na ka sem hi ci hi. Amen. A thalawp ngiat, a hahkat ngiat in Topan hehpih ta hen. I lawpnate Topan tuikhang bangin khang liansak ngiat ta hen. Khutbetna tawh kipsak ziazia ni ei. Roma lian 12, a neu 11. Thadah kei unla nakpitakin na sem un. Lawp mahmah na lungsim tawh Topa na sem un. Khutbetna tawh kipsak ni. A nihna, a kipumpiakte. Kei Jesu ka damna hi, Jesu ka hatna hi, Jesu ka pilna hi, cih level huan panin kei Jesu a ding cia. Halleluiah. Level 2 a nungtate hi ve. Denin sanggampa gen tawh kituak mahmah hi ve. Na dang khempeuh nusia, Jesu a ding nungta. Amen. Roma a lian 6, a neu 19. Nidang lai-in hoih lohna le gitlohna a gamta dingin na pumpi uh na buppiak mah bangun, tu-in a maan nate sem dingin na pumpi uh buppiak unla nuntakna siangtho nei ta un. Halleluiah. Pasian kammal hi, khutbetna tawh kipsak ni. Korin masa a lian 11, a neu 1na ah, keiman Khrist gamtat zia ka etteh man note in keima gamtat zia hong etteh un, ci-in ah, den ah i siapipa sawltak Paul un ah gen hi. Philippi a lian 3:17na, sanggamte aw, keima gamtat bangin hong gamta ni lo un. I Lai Siangtho in tua dan a ci hi ve. Ahi hang en bang ci den i hiam cih leh, Nguai, leitung mi mah kihi lai mawk ahih man, keu makaite, siate, ko khangno makaite etteh tak lo hi ung. Singlamteh mah mitsuan ni, singlamteh mah en ni, ci hi hang. Manna ciang khat om hi. Ahi hang a munmun zaw tunin a hiam zaw i ut leh keima gamtatna mahmah hong etteh un ci-a Jesu etteh tiutiu a nungta ngam dingin Topa in hehpih ta hen. Halleluiah. Tua leh ama tungah bang thusim kipia, ama i ngah Kha Siangtho vanglian zaw deuh a thahat zaw deuh hiam? Hi tuan lo hi. Kha Siangtho a kibang khat bek kipia hi. Tua leh ama i muibutna hi zahta a hiamtheihna a thusim tampite lakah nih gen ni. Korin masa a lian 1 a neu 8. Ama hong kilat khiat hun ciang dong, kik hun ciang dong, a tawp dongin mawhna le kisuanna nei loin, mawhna le kisuanna nei loin na om paisuak theihna dingin i Topa Jesu Khrist mahmah in hong huh ding hi. Amen. Amah a huh ding pa aman muang hi ven. Nuntak tawntungna hong pia ding pa pen aman, ama hong kilat kik dong paubanna nei loin aman hong huh zo ding hi ci-a aman muang. A muang ngam khempeuh in khutbetna tawh kipsak ni. Jesu muanhuai hi. Amen. Nang zong hong thatna lellel ciang a zo lah ding Jesu hi lo hi. Halleluiah. Aman tua muang. Nihna, Philippi a lian 3 a neu 20. Ahi zongin eite leh vantung gam mite hi hi. Amah leitungah a nuntak lai hangin ama i citizenship pen vantung mite hi ing. En bek bangci den hi hiam cih leh Kha Siangtho ngah khin hang ci-in Lai Siangtho in a cih sam hangin ei pen si le sa tawh kinungta lai hi mawk ahih manin ah ci pah hi hang. Haihui pai bang hi leh en, haihui lambawlte in exit na na bawl nai lopi in en tua lai exit bawl khol hi hang. Topa in i gen nop tung hopih ta hen. Bang tawh kibang hiam cih leh American tanzung nasem ding khat pen Kawlgam ah hong pai leh tua America kumpite deih dan, bang hun a zum hong ding, bang teng sem ding cih ama i deih, kumpite piak nasep teng a sep kul ahi ve. Amah Kawlgam khawng a vak kawikawi din, volleyball khawng beng din, cimphawng a nga khawng va van din, cih dan amah ut teng sep kul om lo. Hih America te thupiak dandan a sep kul. Topa in i gen nop tung hopih ta hen. Tua mah bang amah pen Jesu tangmi. Halleluiah. Kei Jesu tangmi hing cih lungsim nei ahih manin tua mah bang amah muibun mahmah hi. Amen. Tunin tua din Topa in hehpih ta hen. I Tedim ah khangno makai khat ci. Khangno makai khat in ah thu ngen in ah, Topa, ko khangno makaite pen, khangnote pen, khangno hun sungah a huam thungen a ngen dan ahi ve mah. Ko khangnote pen ka lungsim uh manlangin kam pautuak pautuak lo zong khen thei loin na khempeuh ka kihai muan mahmah laitak uh hi a, khat veivei bang na ngap hiam Topa hong ci kha mai ding uh, hong maisak in, ci se. Khangno hi lai i te kuan tua za a za kibup piak ding cih exit nang hong khen. Amen. Excuse nang le nang kikhuanpih ken. Amen. Topa in hong zawhpih ding cih upna nei tiuteu in. Vantung gam mite hi ing ci-in ah um ngiat in. Amen. Tua hi leh mailamah tua dinmun san a muibun zaw Topa in zang thei lua hi. Khutbetna tawh kipsak ni. A thumna, a piangthak taktakte in muibun hi. Amen. Daniel a kici lasiam minthangpa pen, ama minthan hun pen 1973 kikal hi phadeuh in ah, amah Methodist te hi in ah, a pianthakte amah lawp luai manin, khuai a sinna khawng va pai in, va lawp kei in ah, ahi hang a aw hoih lo, flat den ahih manin ah, a khuai a leader pan hawlkhia, 1964 kum in ah hawlkhia hi ci. Amah a hawlkhiat tak ciang ah, "E, no hih dan hong hawlkhia sei tak maw?" ci-in ah, a innkuanpihte tawh kikum in ah pawltai vingveng hi ci lo hi. Aman, "Aw, lawmten siamsa nai lo in maw?" ci hithiat lel in, vocal sin beh in lasiam minthangpa suak ahi ve. Khut beng ni ei tua. Tua hi ciangah a piangthak taktakte pen hih a laibu ka sim a lai-at pan ah bang ci hiam cih leh, "Nuaksak zo kei ni teh," ci hi ve. Na ngete no piau, a piangthak taktak khat bel nuaksak zo kei ni teh na ci o. I gen nop tua hi zaw hi ve. Tua hi ciah aman bang gen den hiam cih leh, lungkiatna cih pen zawnna i bulpi hi ci den hi ci hi ve. A lungkia ngiat lo dingin Topa in hehpih ta hen. Jesu mah a mitsuan tiute dingin Topa in hehpih ta hen. Ciang khat lai pen hih Ethiopia mangpa thu. Ethiopia mangpa pen Philip pen Jerusalem pan Gaza paina lampi ah va pai inla ci Kha Siangtho in paipih in ah lamkal ah tui kibuan a piangthak pa hi. A tangthu i theihsa ahih manin ah tua teng ci ziau ni. In ama i thu pen Sawltak a lian 8, 26 le 40 sung teng a kimu hi. Lai Siangtho a mun ah kigelh lo hi. Ahi zong Lai Siangtho siamte in ah, commentary te in ah ama i background a na kaihkhopna uh tua Dr. Lian Mun Kim in a laibu sungah a na khum kik tua ka simna pan tawm khat thang hawm nuam ing, thang pia nuam ing. Hih pa pen amah Jerusalem pai in ah biakpiakna pian a ciah kik ci hi ve. Tua pen hong theihsak nop khat om hi ci hi ve. Jerusalem mah pai in biakpiakna a piak theih nading a hang themcik om lo hi ci hi ve. A hang bang hanga om lo, tampite lakah nih gen ni tunin. Khatna, amah Judah mi le Israel mite hi lo. Hua ngam tawh lam pek a, Seba ngam pek pana hong pai cih thadah, hih Israel ngam sung veve Assyria te tawh a kahbia tua Samaria khuapite nangawn pen amau biakpiakna a pia khawm nuam lo hi ve. Jerusalem ah biakpiak khuan a om lo. I siapan a gengen hih lam pan hong pai leh a huih in hih lamah a mut khak ding lai cia, hih danin a huih nangawn hem hi a cih liang a kih. Tuate ciang hi lo lai, amah ngam tawh lam pek a, tua veve lakah amah pen ama i ditah, ama i minam pen a piankhiatna a kan uh ciang Seba ngam cih pen mivom ngam. In ah amau a genna pen mivomte i missionary masapipa hi ding hi ci-in ah amau ciamteh hi. In i gen nop bel tua hi kei in ah, khat, minam dang, amah biakpiakna a pia thei ding lo. A nihna, tua banga kumpinute i nasem sum neihsa tampi tak a kemte pen amau tua lai-a ama i pasal hihna a kizang thei lote ci hi ve. A Lai Siangtho kam tawh gen mai leng a kingette. Thuhilhkikna a lian 23 a neu 1 le Siampi Laibu a 21, 20na i et ciangin ah a ciltang tamte kici ngiat in ah tua ama pasal hihna a kizang thei lote pen tua dana kumpinute i a lu zong dawh ama i innsung zing vaihawm a kizang bek hi ci hi ve. Tua ciah tua bangte pen hih Siampi Laibu sung bang i et ciangin ah Judah mi le Israel mi veve hi leh zong a khantawn a biakpiak khuan a om lo ci ngiat ahi ve hih Siampi Laibu Thuhilhkikna sungah. Tua ciangah amah tua leh bang hangin sum le pai tampi tak bei a, kumpinu i neih le lam teng a kem hi mawk ahih manin ah, dami a tuak khak ding lauhuaina tampi tak, tai tampi tak, hun tampi tak bei a kisum liang a, biakpiak ma pia kha ngap loh dingin ah Jerusalem ah pai hiam? Ka ngal et khak bek le zong lungkim napi ing ci a, a lunggulh ngaungau, Pasian a lunggulh ngiat, Pasian a nei takpi hi ci amau tua dan a gen ahi ve. Tua ciah aman bang ci hiam cih leh, Pasian a nei taktak ahih kei leh a piangthak takpi khat pen na nawlkhin nop hang nawlkhin zo lo ding hi teh ci ve. Khutbetna tawh kipsak ni tua zong. Na ngeite in hopih pah aw, Pasian a piangthak takpi khat bel nawlkhin zo kei ni teh na ci aw. Amen. Tua ahih manin khuakna tawh, khuak tawh theihna ciang hiam, a nei takpi mah hiam ci-in ah tuni-in a kisai sit pha dingin Topa'n hehpih ta hen. Sia Thawn in ah a gentehna hoih ka sak mahmah khat pen, ka khua vua Tedim ah bawlung sui dingin ah bawlung hong kisin ngeingai uh ci. Bawlung hong kisin ngeingai uh in ah, tua leh khatpa bang pongsim ceca zan kha nih sung pen diang cakcak in ah, David Beckham i minthan mahmah lai in, David Beckham i puan number 7 silin diang cekcek in a suih ding uh ciangah aktui tang nih dawn in, a kuan ngei khawngah diang cekcek in, a yang a lawmte a suih dingte deih lo ci. Tua ciang Jesu i neih taktak kei a khuak tawh theihna ciang bek ahih leh bel aktui ne a, aktui khawng ne a sui kha lote bang dih vang. Topa'n telsiamsak ta hen. Piangthak ngiatin, a muibun ngiatin Topa'n thupha hong pia ta hen. Lungdam.